Bheir Mise Ort le Tony Ross. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu glag. Turn the page when you hear the bell. An teis-meadhan iarmailt eile bha bàta-banais a' dèanamh air planaid bheag Thèithe. Laigh agus leum uilebheist ghràineil aiste. "Bheir mise ort!" sgreuch e. Phronn an uilebheist na daoine beaga socair nam bananathan gu lèir. Bhris e na h-ìomhaighean cloiche aca agus sgap e an cuid leabhraichean. Chagain e na beanntan, 's dhòl e na cuantan, dh'ith e na muir-taicean mar mhilseag. Ghlap e am planaid air fad ach a-mhàin a' bheinn a bha ro theth 's an dà cheann a bha ro fhuar. Bha an t-acras air a dh'aindeoin sin agus sgèith e air falbh na bhàta-banais. Dh'ith e iomadach rionnagan anns an dol seachad. Bha an t-acras mòr air a sgèitheadh tron iarmailt. Bha e air planaid bhrèagha ghorm ris an can iad an Talamh fhaicinn. Lorg an uilebheist Tòmas Beag MacIlleDhuinn. "Bheir mise ort!" sgreuch e. B' e àm na leapa a bh' ann is bha Tòmas ag èisteachd ri sgeulachd mu uilebheist eagalach. Nuair a thàinig am bàta-banais faisg air an talamh, fhuair an uilebheist a-mach far an robh Tòmas a' fuireach. Chuir e cuairt air a' bhaile a lorg an taigh cheart. Chaidh Tòmas airson uilebheist air a h-uile staidhre air an t-slighe suas an staidhre. Choimhead e anns a h-uile àite anns am falaicheadh iad. Aig aon àm shaoil e gun chuala e brag air taobh a-muigh an uinneig aige. Bha an uilebheist air cùlaibh cloich a' feitheamh gus an tigeadh a' mhadainn. "Bheir mise ort!" sgreuch e. Dhìochuimhnich Tòmas mun uilebheist nuair a thàinig solas an latha, is thug e air gu frogail dhan sgoil. Ach nach ann a leum an uilebheist air le sgreuch eagalach.